Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Amma ba'd. Wa hayyikum bi tahiyyatil Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan izin kurnia Allah, masih lagi kita diberi kesempatan untuk menambahkan amal kita, untuk menggunakan modal yang Allah Taala beri, iaitu umur kita, untuk kita terus berniaga, melabur untuk mencari seberapa banyak untung dan laba untuk kita bawa pulang bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, semoga kita diberi kekuatan dan keupayaan untuk menggunakan sebaik-baiknya nikmat umur yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Alhamdulillah, terima kasih kepada Surau Al-Hidayah kerana terus mencari ruang dan peluang jalan untuk terus membawa majlis ilmu untuk sampai kepada ahli qaryah khususnya, dan seterusnya kepada mereka-mereka yang ada akses kepada Facebook Surau Al-Hidayah ataupun TV Surau Al-Hidayah ini. Baik, pada kali ini kita akan berbicara menyambung perbahasan kita dengan kitab Bimbingan Mukminin dalam bab menyangka buruk adalah mengumpat dalam hati. Sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian, biasanya kita ni mengumpat dengan lidah. Kita mengumpat sekarang ni, mengumpat dipelbagaikan dia punya kaedah medium dia. Kadang-kadang tak pakai mulut dah, dia mungkin mulut dia shout dalam social media, tapi jarang-jarang dah. Kebanyakan sekarang ni menggunakan jari untuk menaip sesuatu yang boleh menjatuhkan maruah ataupun menyebar dan membuka aib orang lain. Tapi ada satu lagi mengumpat, ini lebih berbahaya yang kadang-kadang kita tidak sedari, iaitu dengan bersangka buruk. Bersangka buruk di dalam hati itu adalah mengumpat dalam hati maksudnya. Ini bahaya ni, sebab dia masih lagi tertakluk kepada hukum mengumpat, iaitu dosa yang bersangkut dengan makhluk. Dan bila mana ia bersangkut dengan makhluk, keampunan Allah tertakluk kepada kemaafan orang yang kita umpat. Allah Ta'ala boleh mengampunkan sebanyak dosa buih di lautan, tetapi keampunan Allah kepada dosa-dosa yang bersangkut dengan makhluk tertakluk kepada kemaafan daripada mereka yang kita lakukan kesilapan ataupun kezaliman tersebut. Itu bahayanya bila kezaliman ini bersangkut dengan makhluk. Jadi, baik, kata Imam Al-Ghazali, bersangka buruk pada orang lain adalah haram. Ini basic dia punya hukum asal dia. Bila mana kita bersangka buruk dengan orang lain, itu hukum asalnya adalah haram, maksudnya tidak dibenarkan. Samalah seperti haramnya melempar kata keji pada orang lain, sama ada secara zahir ataupun secara dalam hati, kedua-duanya sama di segi hukumnya adalah haram. Apa yang dimaksudkan dengan prasangka buruk tadi? Ialah sesuatu yang disimpulkan oleh hati kemudian dilemparkan kepada orang lain menerusi sangkaan yang buruk. Adapun segala yang terlintas dalam hati ataupun yang dibicarakan dalam hati, dalam diri, maka adalah dimaafkan. Apa maksudnya bersangka buruk ni? Lintasan-lintasan yang masuk dalam hati kita ini, dia masuk keluar. Ini kita panggil lintasan khatir. Khatir ni apa maksudnya? Lintasan. Dia punya kata jamak dia iaitu khawatir. Khawatir ni maksudnya lintasan-lintasan. Kita dapatkan orang Melayu, dia kata jangan khawatir, maksudnya jangan terlalu melayan sangat perasaan tu, maksudnya dia masuk. Bila dia masuk ni, keluar, masuk keluar. Ya kot, tak kot, ya kot, tak kot. Bila kita ada rasa sesuatu kepada orang lain, maksudnya bersangka, ada sangkaan kepada orang lain, kemungkinan perkara yang buruk, maksudnya perkara baik tak apa, ini perkara buruk kita sangka kepada orang lain, andaian buruk kepada orang lain, dia masuk ya kot, tak kot, ya kot, tak kot. Pada waktu itu malaikat tidak mencatat sebagai satu amal buruk
kepada kita maksudnya. Jadi bila dia masuk keluar, itu tidak dicatatkan. Ni jaga-jaga ni, min syarril waswasil khannas. Surah An-Nas ni minta simpang daripada waswas, daripada iblis. Dia sentiasa membisikkan sesuatu, antaranya andaian ataupun sangkaan buruk kepada orang lain. Tetapi yang dilarang keras, masuk keluar tu normal maksudnya. Tetapi yang dilarang keras ialah menyangka yang bukan-bukan, dan sangkaan itu diumpamakan dengan sesuatu yang dirasa tenang oleh jiwa dan dicenderungi oleh hati. Bagaimana? Bila mana sesuatu sangkaan itu menjadi beban dosa kepada kita, waktu kita duk buat, ya kot tak apa, jiwa tak tenang lagi. Tapi bila hati dah buat keputusan, sangkaan itu telah dianggap sebagai benar dan nyata, walaupun hakikatnya ia tetap sangkaan, aku rasa dia dah banyak petunjuk-petunjuk ke arah situ. Bila dia dah buat keputusan, jiwa nak jadi tenang dengan sangkaan tersebut, kecenderungan hatinya ke arah mengiyakan sangkaan tersebut, maka ini ditegah. Maka malaikat yang mencatat amal buruk, mencatat dosa, bersangka buruk dengan orang lain. Ini kita kena jaga-jaga. Banyak ni kita bersangka buruk. Kita bersangka buruk dengan pasangan kita, kita bersangka buruk dengan anak-anak kita, kita bersangka buruk dengan jiran kita, kita bersangka buruk dengan mereka-mereka di tempat kerja kita. Sedangkan itu semua adalah andaian-andaian semata-mata. Allah Ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhann inna ba'dadh-dhanni ismun. Wahai orang-orang yang beriman, jauhilah sebahagian besar dari sangkaan, kerana setengah-setengah dari sangkaan itu ada mengandungi dosa. Jadi kita kena elakkan, terutamanya bila mana bersangkut dengan orang lain, apatah lagi sangkaan tersebut adalah sangkaan-sangkaan yang buruk. Apabila perkara itu belum tersingkap lagi, kata Imam Ghazali, seperti mana yang anda mempercayainya, kadang-kadang kita mendahului sesuatu kes, kita telah menjatuhkan hukuman dulu, maka yakinlah yang menarik anda kepada sangkaan itu adalah syaitan dan hasutannya. Jadi hendaklah anda membohonginya dan tidak segera terpengaruh dengan ajakan syaitan, kerana syaitan itu adalah sefasik-fasik kaum yang fasik. Jadi kalau dia masih andaian, kenapa kita cepat untuk menghukum? Ketahuilah sebenarnya kita telah terjatuh dalam perangkap syaitan yang ingin memusnahkan kita, yang ingin mengajak kita sama-sama masuk ke neraka bersamanya. Ini kita harus berjaga-jaga. Allah Ta'ala berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Surah Al-Hujurat ayat 6. Wahai orang-orang yang beriman, jika sekiranya ada seseorang yang fasik membawa sesuatu berita kepada kamu, maka hendaklah kamu menyelidikinya terlebih dahulu, agar kamu tidak mencela sesuatu kaum tanpa usul periksa. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, ini kalau kata manusia pun datang kepada kita membawa berita-berita yang belum pasti, yang seharusnya kita selidiki, apatah lagi syaitan, walaupun benar perkataannya, maka harus kita berhati-hati juga, kerana syaitan itu tidak lain matlamatnya melainkan untuk memusnahkan diri kita. Sebab syaitan itu adalah musuh yang nyata. Apa-apa yang nampak baik, justifikasi yang baik, tetapi ketahuilah apa yang di sebalik segala kebaikan yang syaitan bisikkan itu, semuanya membawa kita ke arah kecelakaan. Ini sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Dia punya essence dia punya intipati dia, selama mana perkara itu masih lagi andaian, maka sepatutnya kita tidak mendahului dalam menjatuhkan hukuman, mempercayai. Baik. Sesungguhnya Allah telah mengharamkan darah seorang Muslim, kata Nabi,
serta harta bendanya dan menyangka terhadap dirinya dengan sangkaan yang buruk. Ini larangan dalam hadis. Tadi larangan dalam Al-Quran. Ini didatangkan pula dalam hadis, melarang kita untuk bersangka buruk dengan orang lain, menyangka buruk. Kemudian kita sebarkan pula terhadap orang lain. Sebab itu kita takut, jaga-jaga. Kadang-kadang kita cepat. Kenapa kita berminat dengan keaiban orang lain? Kenapa kita terlalu berminat dengan dosa orang lain? Apa sebenarnya dalam hati kita? Kenapa kita tidak sibuk untuk menilai dan memperbaiki muhasabah diri kita, sedangkan dalam diri kita pun banyak aib dan banyak dosa. Kata Imam Ghazali lagi, apabila terlintas di dalam hati bisikan dan hasutan syaitan supaya menyangka buruk terhadap seseorang, maka apa yang harus kita buat? Kalau ada rasa yang sedemikian, pastinya ada sentiasa ni. Kadang-kadang kalau mereka yang terutamanya yang suka mengambil tahu, mengambil suka kita panggil banyak masa dihabiskan dengan media sosial dan sebagainya, kadang-kadang jaga-jaga ini. Kalau itu masih andaian, biar kita reserve dulu. Maksudnya tak salah kita tidak menjatuhkan hukuman dulu daripada kita menjatuhkan hukuman, tetapi akhirnya hukuman yang kita jatuhkan itu tiba-tiba tidak benar, maksudnya. Jadi apa yang harus kita lakukan? Ini Imam Ghazali bagi tips kepada kita. Pertama hendaklah dia menolaknya. Kenapa aku menganggap ini sebagai betul sedangkan semuanya masih andaian, maksudnya. Seharusnya aku berhati-hati. Bagaimana andaian aku ini salah? Kan susah nanti nak jumpa, tapi minta maaf. Nanti kalau di akhirat lagi payah. Betapa ramainya manusia kita nak cari, mana boleh minta maaf di hari akhirat. Kalau nak minta maaf, minta sekarang. Di hari akhirat akan datang mereka yang kita zalimi, buruk sangka, akan meminta haknya. Maksudnya, itu saja. Yang kedua, kemudian yakinkan kepada dirimu bahawa hal orang itu masih belum tersingkap lagi dan tiada dapat diketahui perkara yang sebenarnya. Anggaplah segala apa yang anda saksikan daripadanya itu boleh mengandungi kebaikan dan keburukan. Kita ni kadang-kadang fikiran kita, otak kita macam tu. Kita dah mula percaya. Semua yang kita lihat mendorong untuk menyokong kepercayaan kita. Ini berhati-hati ni. Kalau kita sangkaan kita itu benar dan baik, tak apa. Tetapi takut-takut sangkaan kita itu salah. Dengan sebab sangkaan kita itu salah dan kita percaya, maka apa yang berlaku? Semuanya menjurus ke arah menguatkan lagi kepercayaan kita. Pada hakikatnya sangkaan kita itu salah. Ini yang kita takutkan, maksudnya. Bagaimana dapat dikatakan bahawa sangkaan di dalam hati telah menjadi bulat, hati telah jadi tenang, sedangkan syak dan keraguan masih bergolorak dan jiwa sering pula mengatakan tanpa usul periksa. Ustaz, macam mana nak tahu? Kata kita telah buat keputusan, dia masuk keluar lintasan tadi, bagaimana nak tahu hati kita telah berbuat keputusan yang akhirnya menyebabkan dia dianggap sebagai dosa? Maka tanda-tanda bulatnya sangkaan dalam hati ialah apabila sifat hati itu telah berubah dari kebiasaannya terhadap orang yang dilemparkan sangkaan itu sebelumnya. Dia akan menjauhkan diri, merasa berat untuk berkawan, tiada mengambil berat hal ehwalnya, tidak mencari dan menghormatinya, atau merasa sedih dengan sesuatu yang menimpanya. Senang je. Perangai kita dah berubah. Dulu lain, sekarang dah lain. Jumpa dia, kita dah lari ke lain. Elakkan berjumpa dia. Bagi salam pun tak macam dulu, tak semesra dulu, maksudnya. Hati dah jadi tawar. Kenapa berlaku semua ini? Sebab hati kita telah mengiyakan sangkaan-sangkaan tadi. Maka akhirnya jatuhlah kita ke dalam dosa. Sidang menonton yang dirahmati Allah sekalian, moga Allah Ta'ala melindungi kita dari perkara-perkara yang menjerumuskan kita ke dalam kecelakaan. Apatah lagi kecelakaan tersebut adalah kecelakaan yang amat dahsyat di hari akhirat kelak. Cukuplah sekadar itu tazkirah kita kali ini. Yang baik pastinya daripada Allah, dan yang daif daripada kelemahan diri saya sendiri, kita tangguhkan dengan tasbih kafarah dan suratul asr. Wal asri innal insana lafi khusr
illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.